Uno an·ching Jisu Kristona agrede jokatgipa dongja ine an·ching tangognigipa session-o nikgen. Indiba da·o anga ia session-ko matchotatna namnikenga, a·ningni bakni gimin. Da·ode nibo, jensalo Jisu a·ningchi ong·gnangaha, Jisu Kristo Saitanko dakgrike a·ningni bilko amaha. Aro ua a·ningni bilni bilakaniko chabi gita an·tango ra·e re·baha. Iako an·ching da·o poraianggen. Unigimin Jisu Kristoko Paulara salgio, a·ao, a·ningo chuatako man·gimin bimung. Uni bimungna dem·gen ine nikataiaha Paulde. Chiti seamitingon, Philippina seamitingon. Hai an·ching Parape·a odhai 1 pod 18-ko poraina da·ode. Parape·a odhai 1 pod 18. Parape·a odhai 1 pod 18. Knatimrikpabo ne. Parape·a odhai 1 pod 18. Anga poraiatna. Parape·a odhai 1 pod 18. Aro anga siachim. Aro nibo anga jringjrotnan tanga. Aro ango siani aro a·ningni chabirang gnang. Jisusa aganengaha. Sana? Johanna aganenga. Badine aganenga? Iano an·ching nika pod 18-o, aro anga siahachim. An·tangko siaha ine aganenga. Dokbadala aganatode, nibo anga siachim. Chisolo datkapako man·aha. Gakorek siaha ine miksongani ong·enga. Indiba anga da·o jringjrotnan tanga. Anga chakatpilgipa ong·aha. Indiba chakatpile re·bana skang, anga a·ningona ong·gnangaha. Uni giminsa, anga a·ningni chabirangko, siani chabirangko, ango ra·bitbana man·aha. Ineba tanataptenga ino. Badine, anga poraiatna name dake sronge aganatna man·gen. Aro anga siachim, aro nibo anga jringjrotnan tanga. Aro ango siani aro a·ningni chabirang gnang. Iakon aganatengjok. Hades ingipako janaptaiaha. Sheol ingipako janaptaiaha. Iakoba Jisu Kristosa bil man·ana da·ode. Skangode, ia gimikni ning·o Jisu ong·gnangkujaode, korerangsa bil man·engachim. Iako comfort zone-ko man·ja Abrahamni ka·mak donggipakode, indiba iako bil man·a. Da·ode iani kosakoba Jisu Kriston bil man·ahana. Nibo, siani chabi, a·ningni chabirang angon donga. Bide mingbonge roaengaha. Gitel maini chabisa ura? Siani da·ning, a·ningni chabi da·ning. Aina mai ge·sa man·aha. A·ningchi ong·gnanga da·ning. Mai dakmitingo? Gakorek anga siaba. Uno miting anga da·ningchi ong·gnangmitingsa. Uno miting anga Saitanko dakgrikjok, ua bilrangko anga amatjok, an·tangni ning·o donatjok, da·ode uni chabi ge·sa mingbonge roengade, aia dakode Gitel, siani a·ning gimina kina nangjawa kimo chingade, nangjawa hawe ango bebe ra·giparangde, mana sina nangkua. Tonal so·otoba be·enkosa man·aigen, gue so·otoba be·enkosa man·aigen, na sio be·ensan siaigen, uni giminsa anga aganaba, ango bebe ra·gipa sioba tanggen ine aganaba, sioba mangbongja, aro siani bil nangko rim·na man·jawaha, a·ning nangko rim·na man·jawaha. Hades nangko rim·na man·jawaha, Sheol nangko rim·na man·jawaha, una anuna re·angna nangjawaha, man·e cha·gipa je biapona re·anga, aro Isol gri sianggiparang je biapona da·alo re·angenga, unona re·angna nangjawaha, mana chabian angosajok, angko bebe ra·giparangde, ukode amna man·aiaha, ine Jisu aganengana. Unigimin Jisu iani bilkoba ra·sekaha. Da·o Jisuni jakosaha. Unigimin, uni gimin da·o dokbadale aganatode, salgisako, a·gilsako, a·ningsako, soan bil man·gipa ong·aiaha, Jisuan ong·aiaha. A·ningchi Jisu ong·gnangja ong·ode ong·genchima, Jisu ong·na man·jawachim. Salgio donga, a·ono ong·gonbaemingna, bia siai gakorek dakani ja·mano, bia doang dojolaiode, a·ningchi ong·gnangjaode, a·ningni bilko bia amna man·jawachim. Uni gimin ia ge·gittam bakon, salgisak, a·gilsak, a·ningsakni bakonan, Jisu an·tangko declare ka·aha, an·tangko mesoke on·eaha, aro angan bilakgipa, salgisako, a·gilsako, chuatako man·gipa, ine Jisu an·tangko mesokeaha. Uni giminsa doangna skang Jisu agana, darang bilkon Isol salgio aro a·o angna on·manaha. Uni gimin re·ange pilak jatrangna nama kattako aganprakibo inataiaha. Darang bilkon salgio ong·chong, a·o ong·chong, angna on·manaha. Aro an·ching dokbadalatode darang bilkon salgio ong·chong, a·o ong·chong, a·ningon ong·chong, Jisunan on·manaha. Jisu bebe ra·giparangde a·gilsak gimikko man·gopgipa bebe ra·giparang ong·aiaha. A·gilsak gimikni kosako bil man·gipa bebe ra·giparang ong·aiaha. Uni gimin na·simang kenabe ine Jisu agana. Angna bilkon giminko, anga na·simangna bilko pakbaatskaenga. Anga doe re·anggnok, na·simangko bilgri watangjawa. Aina ia ong·ode Gitel chide aganprakna jaja jiji dakgenke, aganprakko man·dikgenke, indake ong·jawa. Gisik Rongtalgipako watatgen, jedake anga bilake kamko ka·a, anggitan bilake kamko ka·na man·gen. Unbaksanaba angna batarangkoba na·simang bilakbate kamko ka·na man·gen. Indake bilkosa donangengaba, inenbana. Ine kena nangja anga doango. Mana anga salgisak a·gilsak a·ningsako chuatako man·gimin ong·ani gimin, na·simangnaba Jisuni bimungo bebe ra·gipa non kenaignok bai. Iade Jisuni bimungo bebe ra·gipa sanane. Dakaignok bilrang, ine miksongenga. Angna kena gita na·simangna kenaigen, ine miksongenga. Indakgipa bilko Jisu Kristo an·chingna man·e donangaha. Uko sana donanga, mondolinan donanga, nang·nan angnan donanga. an·chingni a·gilsako chejanggi tanggipa bebe ra·giparang an·chingde ong·na gita nanga. Hai an·ching bon·asengaha, anga poraiatpangkuna, Parape·ode 20:14, 15-ko poraiatna. Parape·ode 20:14, 15. Parape·a odhai 20 pod 14, 15. Anga poraiatna ne. Aro siani aro a·ningko ua wa·ani wario galaha. Ian gnigipa siani ong·a, ua wa·ani wari. Aro sakoba janggini ki·tapo seako nikjaode, uko wa·ani wario galaha. Aro siani aro a·ningko wa·ani wario galahana. Seolkon, Hades ingipakon, wa·ani wario galani gimin janapa. Anga pod 14-ko English-chi poraiatna. Parape·a odhai 20 pod 14. And then death and Hades were cast into the lake of fire. This is the second death, ine agana, nibo. Ia siani aro a·ninggipakon ino galgobatchangna ja·manode, iakode close ka·aignok. Temporary-sa iade. Namen dake an·ching nikrikenga. Siani ingipara temporary, ia Hades ingipara, Seol ingipara, a·ningni A·chiko pe·gipara, dikdikchana donggipasan. Jensalo Jisu Kristo re·bapilgen, dal·gipa bokgipa singhasonni bichalona chakatpilgen manderangko, unon iade close ka·ako man·aignok. Iako an·ching tango second session-o man·ode nigen. Uni gimin iakon ino galataignokna. Iasa permanent ong·gipa ong·a. Uni gimin mitam manderang norokko maikai ge·gni dake skia ine inaba donga. Sastron donga da·ning. Agana nangaigenmo. Uni gimin siani aro a·ningko wa·ani wario galaha ine aganatode iakon iano galatchangaiaha ine miksongenga. Iaba Hades, Seol ingipa dongjawaha. Ambinode. Da·o temporary dongenga. Da·o Jisu gri, Isol gri sianggiparang ianona re·angenga. Saoba Jisu gri da·alo, tangatamo, knalo siode, na·a uibo, mane cha·gipa donggipa biap ianona joljol re·anggen. Mane cha·gipako gopaha, aro ua a·ningo saknabee nidoaton nikataha. Lazarus aro Abrahamko ine an·ching nika. Uni gimin saoba Jisu gri dongenga ong·ode, indakgipa mikrakataniko Sastro on·enga, na·simang da·al salon Jisuko ra·chakbo. Da·al salon Jisuna re·babo. Janggiko on·ase Jisude re·baa. Indakgipa biapona watatna an·chingko re·baja. Uni gimin na·a da·o siode, knalo siode, tango siode, na·a ia biapona da·o re·anggen. Jensalo ia biapona donggen, dal·gipa bokgipa singhasonona nang·ko ra·otpilgen, bichalna. Iano niko ra·otpilani ja·manode, ianona galatgen. Dal·gipa bokgipa singhasonni gimin tango an·ching man·ode nigen, gnigipa session-o. Matchotani ja·mano ra·taigipa an·ching nigen. Uni gimin ia gimikkon ino galgobatnasenga inesa anga da·o mesokatenga. Da·ode lake of fire ingipako, wa·ani wari ingipakode an·chingnade tarisojachimna. Indiba diabol aro uni sa·grerangna tarisoana. Bon·chote anga iako poraiatgen. Ia skanggipa session-nade. Uni ja·mano an·ching git mingsako ring·enbana, Isolo bi·enbana, an·chingni skanggipa olakkiani bakko an·ching matchotatgen. Uni ja·mano da·si agana gita saoba dongna skugipa manderang dongode, choljokatenbana tangoba dongtaipabo. An·ching maikai niam gitchamni manderangba Jisu gri jokja. Mai dake ong·ahachim, Jisu Kristoko nangtelaiachim, uko niangskagen, tango. An·ching poraiangna Mattiode 25 pod 41. Unon an·tang jakasichi donggiparangna ua ingen. O na·simang, sao man·giparang, diabol aro uni sa·grerangna daksoa jringjrotni wa·alona angoni re·angbo, inena. Da·ode nibo, dobok aro mesrangko bichal ka·anio, jakrachi mesrangko donana, jakasichi dobokrangko donana ine agana, indake ong·mitingo jakasichi donggiparangna Jisura agangena, badiane, o sao man·gipa na·simang, diabol aro uni sa·grerangna daksoa jringjrotni wa·alona angoni re·angbo, ine agangena. Diabol aro uni sa·grerangna daksogipa sachimna iade. Eternal lake of fire inggipa, jringjrotni wa·alni waride, bisongna tarisoachimna. Maina Isolni kosako chakatahanini gimin, bisongna ia biapko Isola donahana, tariahana. Indiba, sao man·e janggi tangani gimin, Saitanni jakko ja·rikani gimin, uamangni kattana bamani gimin, Jisu Kristoko chong·motdake bebe ra·jani gimin, ra·chakjani gimin, kamrango tik ong·jani gimin, diabol aro uni sa·grerangna daksogipa biaponan manderangba re·angna nangaigenna. Na·a ia biapona re·angna sikama? Re·angna sikja ong·ode, wa·al kamna sikja ong·ode, na·a da·o siode inon re·anggen. Bichal bon·kamgipa bichalni ja·manode inon re·anggen. Inoniko ra·ote ino galatgen. Isolni kattao agane donsoa dongaha. Uni gimin na·a ianonaba re·angna sikja, inonaba re·angna sikja ingenchim ong·ode, Jisu Kristoko da·on ra·chakbo, Isolna da·on an·tangko on·kangbo, aro na·a jokatako man·gimin ong·e, Isolni de ong·e, na·a Sastro poraigipa ong·e, Isolo bi·gipa ong·e, gilja re·jringgipa ong·e, olakkigiparangsa bakrime, golpo ka·jringe, bakko man·e, mondolini kamrango bak man·pae, jeko daka mondolini dakna nanggni kamrang sastroni gita pilakko an·ching jerangko dakengachim, uarangko bak man·paanio, mondoliko rikanio na·a bak on·pabo. Saoba gilja re·chipjaenga ong·ode, da·al dipetan na·a anga gilja re·gnok ine Jisuna on·kange, Jisuko ra·chakbo. Ong·jaode nang·na kenani donga. Na·a basako sigen darangba agana man·ja. Angni iako aganani ja·mano tangon saoba sinaba donga, knaon saoba sinaba donga. Ba angan agangipan, na·simangna skang sichengnaba donga, ukoba agana man·ja. Da·simangsa angni jong-adarang aganengachim, Chakodamoni, bisongchide re·anggipa bilsignirang skang angko siahane jangana. Silseng siahane phone ka·ruruana bisongde. Amaka? Siaha maidake jajaengaha bisongde. Janggongba amo siahane mangna. Anga sibibinaba donga agana man·ja, maina Isol basakona dongen ukode angaba agana man·ja. Tangna skoba agana man·ja. An·chingni janggini gimin darangba guarantee ka·na man·ja. Jakob odhai 4 pod 14-oni gimin sagana. Na·simangni janggiara mai? Dikdiksana nike gimagipa guri gita ong·jama? Knalsalni gimin na·simang gaora de·na man·ja, ine Jakob odhai 4 pod 14-o agana. Ine gimin nibo, an·chingni janggiko an·ching kal·ake roani dongja. Da·on na·a Isolona re·babo, da·on ra·chakan sal, da·on jokatan sal. Knalna Isolde sengjana. Ra·chakani da·on jokatanikoba on·aia. Da·mano se on·genba injana. Siani ja·mano nang·ko nigenba injana. Da·on ra·chakan sal, da·on jokatan sal. Da·on na·a ra·chakode, da·on nang·ko jokataigen. Ine an·ching git mingsako ring·gen, aro an·ching tom·aniko mas